o te matua i whaafoi le whaasani ma le whaapolo i le tapau le langi o Iesu mo le tātou whaola ma le ngang pa ia ina umwhai on tātou fisile whai i nei au wala wa uma o na ia saunia o le nei aso ma le nei taimi o te whaatalo whalo i atuai i o uso tu whawhine a inga tausonga whanau ma whanau a matou whanau ona o nei o sangaunga sapu tō malatai Uta'ileuo o te whaatalofa atu ma o tārsanga atu ma le ava ma le whaaloa lava o te mana o mia tau tārsanga mo le whainga palota Samoa lo ave ai ia o masui o le Vaimauga I Sisifo e tau vā i le whainga malo i le masina o mati i le asawha alon tau sanga i lua afe ma le sifu ma le tasi leo te talo atu ai ma le Uta'ileuo lo nganga wha mole mole mana o mia ono tātou o mai whatasi tātou te si i le vi inga i le atua ma whai an toi whaafoi le vi inga o lo tātou ta maa o i le langi i te tonu o le whainga maloa Samoa I Sisifo pei o le sawai a tātou tua a wa lango mo mai te sa pei o na tātou whaavai ai le maloa Samoa whai mai whaavai i le atua Samoa o lea e ia te au le ava ma le whaaloa lava o te whaamaulalo tuai o ani e se senga i tausanga taimi ua tuanai whaamole mole tiai nu le ai ngā tātou o mai whatasi tātou te watu whatasi si i le taulanga mana o mia ao tau te talo ma tau whamanuianga ia maua se ai mo lo tātou nuu i tu malo lo tātou ainga o Samoa wao ai maisi se vi inga lo tātou tama o le langi o Iesu lo tātou whaola ma le ngāpa ia i le malea o te whai atu ma o tau talatu nei tala uma i le suwafa manu malo lo tātou ali o Iesu ia whamanuia mai le tua ia te utou umalava o lo whaalongolongo mai i le nei whaasalau ia ola fo i le whale polu nei soifua ona o Iesu